Allez, c'est parti pour ce repas de Noël avec toi, Yann. On se tutoie, ça va être plus sympa. Pas de problème, Solène. T'es d'accord, hein? Ok, ça roule. Et on a un petit indice sur ce qu'on va faire là en entrée. Alors là, on va faire une petite verrine de saumon aux agrumes avec un petit crumble noisette. Tu vas m'en dire des nouvelles. Ça va être bon, ça va être frais. Ça va être pas mal. Alors, de quoi on a besoin? Chef, on veut la recette. Donc, il est temps d'avoir la recette. Alors, c'est très simple. Il va te falloir 40 grammes de poudre de noisette. Si t'en as pas, tu peux mettre de la poudre d'amande, ça fait le job aussi. Tu vas prendre aussi 40 grammes de farine T55. La farine classique. Voilà, c'est ça. Pour Très les simple. crêpes, Voilà, pour tout à les fait. gâteaux. Voilà. On en a tous chez soi de la farine comme ça. On dit en fait qu'on utilise les poudres. D'accord. Donc là, on commence à faire le petit crumble en fait. Hein, c'est important. Après, tu vas prendre, c'est pas compliqué, c'est 40 grammes aussi. Et là, on va prendre du beurre salé. C'est du beurre avec des petits cristaux dedans. D'accord. On me dit souvent sur les réseaux, ouais, tu prends pas de beurre salé et tout ça. Et ben là, j'en prends. Donc, on va en avoir 40 grammes et on va les couper en petites parcelles. Voilà ce que ça donne pour l'instant. Pour la base du crumble, c'est ça? C'est ça. Alors après, donc du coup, j'ai les mains propres, hein, je vais, avec le bout des doigts, faire le petit crumble. Je vais sabler, en fait, on va dire. Après, tu vas mettre 40 grammes de coulis de tomate. Donc là, c'est du coulis de tomate bio. Voilà. C'est mieux quand c'est bio. C'est mieux quand c'est bio. Hop, c'est du bio, du pas cher, comme on dit. Donc, on veut ça. OK. Et après, donc, on va mélanger avec une petite cuillère. Hop. Donc, tu mets sur un papier cuisson. Voilà. Et tu vas replier le papier cuisson sur lui-même. Et on va mettre ça au four à 180 degrés pendant 15 à 20 minutes, ça dépend de ton four. Alors pendant que ça cuit, Yann, on va pas se tourner les pouces, hein, on continue d'avancer sur la recette. Eh oui, tout à fait. Donc il va te falloir à peu près 150 à 200 grammes de pavés de saumon sous la chair pour lever la peau. Hop. Et voilà. Alors une fois que notre saumon est coupé, Yann, en petits dés, comme ça, comme on vous a montré. Alors, il va nous falloir une orange. Une orange. Donc là, pour les vitamines. c'est ça, les agrumes. Donc, on va couper les extrémités et on va la peler à vif. Donc voilà, donc on a coupé aussi une petite brunoise, on va dire, mais grossièrement, hein, c'est pareil, on n'est pas dans un gastro. Hein. Hop. Là, on va ciseler un oignon. Donc je veux pareil, quelque chose de très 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 fin. Et on va prendre l'équivalent d'à peu près, alors, tu vois, là j'ai pris de la ciboulette. Tu prends l'équivalent d'un quart de botte de ciboulette. Hein, ok. Et c'est pareil, on va la ciseler. Donc, on a la ciboulette ciselée. Hop, on tac. l'ajoute. On l'ajoute. Et là, on est bon. Et ben, on est bon. Qu'est-ce qu'il faut faire, Solène? Le crumble. Ah, bien. Ah. Hop, et voilà. Alors, on va passer au dressage après avoir émietté le crumble comme ceci. Aux noisettes, oui. Donc, tu mets en poche, d'accord? Simple. Donc, je commence en bas. Voilà, bien en bas. T'appuies avec la main, voilà, et tu montes. Tu montes, tu montes, tu montes, tu montes. Tu montes, hop, hop. Alors, le crumble, très simple. Alors là, nous, on a fait le choix de l'émietter, de garder un petit peu de mâche. Donc, on va l'ajouter sur le dessus. Voilà. Donc, on n'hésite pas à en mettre quand même. Hein. Waouh. Alors, les verrines de saumon. Je t'en prends une. Au crumble noisette et aux agrumes. Attention. On a notre entrée. Ça risque d'être bon. Les verrines sont au frigo avant qu'on puisse les déguster. Et donc, on va passer au plat principal. Eh oui, et donc pour ça, on va faire une petite recette de cassolette de Saint-Jacques au camembert et au cidre. On a tous nos ingrédients. On a du poireau, on a des crevettes, on a de la carotte, on a de l'échalote, on a du camembert. Donc là, Yann, on a épluché, enfin tu as épluché les légumes, à savoir l'échalote, comme ça, la carotte en brunoise, comme ça, et le poireau qu'on fera en fondu, émincé comme ceci. C'est ça. Une fois qu'on a épluché nos légumes, et avant d'attaquer les Saint-Jacques, on s'attaque aux crevettes. Voilà. Donc les crevettes. Donc là, on va fondre un petit peu et on va tirer. Les crevettes. Non, parce que tu vois, regarde ce qu'il y a. On a ça. Donc ça, on va fondre un petit peu et on va les rincer. On veut pas ça. D'accord, ça va filer de l'amertume à la crevette et c'est pas bon. T'es jamais allé à la pêche à la crevette quand t'étais petite? Non, moi je pêche la palourde. Ah, la palourde. Ouais. On n'a jamais fait. Au trou. Ah oui. Bon, bah écoute.
Donc Hop. là, tu peux montrer le camembert, c'est du camembert au lait cru. Ah, c'est fait avec les petites mains de la patronne. Miam miam. Donc je t'avais dit qu'on allait récupérer les parures de crevettes pour se faire une espèce de petite bisque, d'accord? Donc ce qu'on va mettre, on va mettre un tout petit peu de beurre, une petite noix, voilà, une noisette de beurre. Hop. Dedans, on va ajouter, allez, une petite pincée d'échalote. Voilà, on fait légèrement revenir. Une petite échalote avec le beurre. Okay. On ajoute les carapaces de crevettes. Les carapaces de crevettes. On mélange tout ça. On mélange tout ça. Là, ça commence à sentir, tu vois, tu sens les... Ah ouais, ça pique les yeux même un peu. Ah bon? Bah c'est l'échalote peut-être. Ah, mais je suis peut-être, sensible ouais. moi Ah, des oui. yeux. Ouais, parce que t'es plus bas. Ouais. Moi, je suis... Ah bah oui, voilà, c'est pour ça. Donc, on veut que ça soit revenu comme ça. Tu vois, les crevettes, elles commencent un petit peu à changer de couleur. Oh, c'est beau. Hop. C'est beau et ça sent bon. Alors, et là, on va déglacer. Alors, j'ai toujours mon petit bac, j'ai mis de l'eau froide, donc je vais déglacer légèrement. Tu déglaces pas avec du vin? Non, parce qu'on va mettre de l'alcool après dans la recette. On va mettre du cidre, donc ça fait déjà beaucoup de vin après. Donc là, tu vois, on a mis donc, le beurre et l'huile. Donc du coup, le beurre arrête de chanter. On n'entend plus le beurre faire du bruit. Ouais, Donc c'est là qu'il faut mettre les Saint-Jacques. d'accord. La cuisson, ça va très vite hein, pour les Saint-Jacques. Hein, Yann. Ah oui, ça va super vite. Tu fais attention, sinon c'est trop cuit. C'est quoi, c'est 1 minute par face? Oh, même pas, moins que ça, à peu près une trentaine de secondes, 30-40 secondes. Après, ça dépend de ta casserole, de ton gaz, tu vois, ça dépend de tout ça. Donc, on veut ça, c'est légèrement coloré, hein, on ne veut pas trop coloré. Beurre moussant, hein, et on enquille la petite brunaise de carottes. Donc là, je prends les échalotes. Alors, les carottes sont colorées. Les échalotes, allez-y. Vas-y, pardon. Vas-y, Solène. Allez, j'y vais. Bien. Impeccable, les échalotes. Donc là, j'ai mon petit fumet de carcasse de crevettes réduit de moitié. Donc je vais le passer à l'étamine. Attention à toi, que je ne te brûle pas. Ça serait dommage. Et voilà. Et là, on a un concentré de goût magnifique. Donc voilà, hein, donc le poireau fond. Tu as la petite eau de végétation là. Tu vois, ça permet de décoller les petits sucres. De toute façon, t'inquiète pas, on va les déglacer. On va prendre du cidre brut. Hein. Ok. Alors tu peux prendre du doux aussi si tu as envie. Hein, ça fait le job. Hop. C'est du normand, ça, en plus. Ah, ça, c'est du normand. Hein. Ça vient de la brique du côté de Saint-Joseph. Hop là, tac, voilà, elle est bien. Et là, je vais déglacer, donc je suis généreux. Je vais en mettre au moins la moitié de la bouteille. Ah ouais. D'accord? Là, t'entends? Oh là là. Voilà. Hop, t'as réduit de moitié. Donc, on avait passé notre petite bisque de carapace de crevettes. Donc, on va l'ajouter. Ça va donner du goût. Hop, ça va piquer. Crème fraîche. Crème fraîche. De Alors, Normandie. c'est vrai. Allez. 1, 2, 3. Tant que ça? C'est parce que c'est toi, Solène. Hein. Donc là, on dresse Alors, le on camembert reste le camembert. qui va Alors, gratiner. Ça va gratiner, ça va fondre aussi. On enfourne à 180 degrés pendant 10-15 minutes, le temps que le camembert gratine. Alors Yann, on a fait l'entrée, on a fait le plat. Qu'est-ce que tu nous prépares pour ce dessert de Noël? Alors, on va se faire une petite tulipe aux fruits frais avec une pâte à tuile maison et on mettra une petite boule de glace. Ça a l'air très bon. Alors, pour ça, il te faut 120 g de sucre glace. Il va te falloir 50 g de poudre d'amande, 70 g de farine T55 et il me restait un petit peu de beurre salé, donc du coup 40 g de beurre salé. Et en fruits, qu'est-ce qu'on En a? fruits, alors, tu as ce que tu as sur le moment. Donc là, c'est la saison des poires, donc une poire. Les petits kiwis, donc tu vois, il y en a deux, kiwi blanc, enfin kiwi standard ou kiwi jaune. Ouais. Là, ils sont français, tu vois. Ok. Là, une petite Royal Gala. Il va te falloir deux blancs d'œufs 2 blancs d'œufs. et un petit jus de citron. Très bien. D'accord? Donc, tu as mélangé les poudres. On va clarifier les œufs. Oula! Clarifier les œufs. Qu'est-ce que ça veut dire ça? Alors, on va séparer les jaunes des blancs. Moi, je vais fouetter, tu vas verser les blancs, d'accord? Allez. Vas-y. Je verse tout? Ouais, vas-y, tu peux y aller. Voilà. Tac. Alors, il y en a, ils tamisent la farine et le sucre glace. Moi, non. Ok. Tu vas m'ajouter le beurre fondu. Allez hop, c'est parti. Voilà.
Si ça fait des petits grumeaux au début, c'est normal, hein, t'inquiète pas. Puisque tu fouettes. Tu fouettes. Et aussi, il faut respecter les temps de repos. Donc là, on va le laisser à peu près 10 minutes au frais pour que la pâte redevienne un petit peu plus solide. Le beurre va figer. Ça marche, on se retrouve juste après. C'est ça. Donc sur ta plaque, alors suivant ce que tu veux comme taille, t'en mets plus ou moins, mais tu vas voir, elle va s'étaler. Avec le dos de la cuillère que tu as mis dans l'eau chaude, on va lui donner une petite forme ronde, comme ça. Tu vois, tu les trempes un petit peu dans l'eau chaude. Ça va t'aider à que ça colle pas. On a ces cercles de tuiles qu'on va mettre à 180 degrés pendant 8 minutes. C'est parti. Allez hop. Tadam. Hop, voilà. Alors, tout de suite, tu te dépêches, tu décolles avec la petite spatule, ça se décolle tout seul. Tu mets dans tes petits bols. Hop, t'appuies avec tes petits doigts sans te brûler. C'est magnifique. En bout de 3-4 minutes, ça devient tout dur. C'est hein. fou. C'est nickel. Tu le mets sur une jolie petite assiette, comme ça. Hop, comme tu peux. Tu déposes la petite boule de vanille dans tes coques à tuiles. Voilà. Dans tes petites tulipes. La touche secrète du chef Rachner. Un petit caramel beurre salé. Mais là, la recette est secrète. Hop. Faudra nous la montrer dans une prochaine On fera vidéo. ça. Donc, tu vois, tu arroses un tout petit peu. Oh là là. Légèrement. Et voilà. Tac. Magnifique. Super. Et si vraiment tu veux taper la gourmandise, tu fais une petite chantilly dans le milieu. Mais là, bon, faut pas abuser quand même. Yann, le défi relevé, c'est magnifique. On a une entrée, un plat, un dessert. C'est bon, c'est simple, c'est pas cher, c'est fait avec des produits locaux. C'est Bravo. ça. Merci Écoute. beaucoup. Puis dans la bonne humeur. Et dans la bonne humeur. Écoute. Merci beaucoup de nous avoir accueillis. Merci à toi d'être venu. Chez Et de toi. partager. On n'a plus qu'à se régaler. Et quant à vous, on vous souhaite de très joyeuses fêtes. Joyeuses fêtes, bonne année. À très vite sur Et BFM attention, Normandie. ça risque d'être bon. Allez, je reprends un petit peu.